Ekipa Investigasaun Kriminál RAEOA bolu ona Titi Nízia hodi klarifika kona-ba ema hatama fogetes mai Timor-Leste ne'ebé virál iha média sosiál. Servisu Investigasaun Kriminál RAEOA bolu Titi Nízia tanba iha ninia vídeo ne'ebé virál, deskonfia membru polísia balun sosa fogetes husi Indonézia no hatama mai rai-laran, maibé la iha investigasaun ba sira. Tanba ne'e, PNTL liuhusi Ekipa Investigasaun Kriminál RAEOA bolu ona Titi Nízia atu halo klarifikasaun ba informasaun ne'ebé nia lansa iha Facebook. Klarifika de'it katak depois de virál vídeo ida husi ita-nia maluk ida naran Titi Nízia, ne'ebé mak virál iha média sosiál katak nia haree ema ruma hatama fogetes, depois la halo prosesu, i depois nia mós tentativa, sei halo tentativa atu hatama, karik hatama sei mak polísia karik sei baku malu. Tanba ne'e, ami konsidera informasaun ne'e sériu, maka ami orienta kedas ekipa investigasaun kriminál iha parte RAEOA atu bolu, husu klarifikasaun ba nia, karik nia hetan iha ne'ebé, nia rona iha ne'ebé husi sé, para klarifika ami bele halo atuasaun. Tanba la iha ema ida kebal hukum ba iha aktus krime ne'ebé akontese iha ita-nia rai. Husu ba nia, husu ba señora ka mana ka maun Titi Nízia, atu hatudu provas, nia haree iha ne'ebé, rona husi sé, para polísia bele bolu ema sira ne'ebé hola parte aktus krime ne'e, husu sira-nia responsabilidade. Maibé karik lae, maka ami mós husu, sei husu responsabilidade ba Titi Nízia, ba linguajen sira ne'ebé nia hasai. Signifika informasaun ne'e pasa ne'e loos. Ohin ami bolu ona nia, Komandu Munisípiu ohin dadeer-saan bolu ona nia, nia koopera ho ami, i nia sei hato'o ninia klarifikasaun ba média, relasaun ba informasaun ne'ebé mak nia lansa. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.